Ӑшӑ ҫанталӑка пула кӑҫал Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне палӑртнӑ кун йӗркелеймерӗҫ. Чупӑва нарӑсӑн 22-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем хальхинче Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗн лапамӗнче тӗл пулӗҫ. Улатӑр, Вӑрнар, Вӑрмар, Канаш районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртнӗ канмалли кунсенче пулнӑ. Шӑматкун республикӑн тӗп хулинче те тупӑшу иртет. Старта тӑракансем 3 ҫухрӑмран пуҫласа 10 ҫухрӑм таран чупӗҫ. ВИП-чупу та пулать. Унӑн тӑрӑшшӗ 2020 ҫухрӑмпа танлашать. Тӗп лапам – Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗ. Ҫанталӑк темле пулсан та кунта канмалли кунччен юр ирӗлсе пӗтеймест-ха. Ирхине 8 сехет ҫурра спортсменсене регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пӑкӑ ан пултӑр тесе шӑматкун биатлон центрӗ патне каякан ҫулсене хупаҫҫӗ. 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 5 сехетчен авторемонт тата пасар тӑкӑрлӑкӗсене, пристанционнӑй урама уйрӑм ҫынсен машинисене кӗртмеҫҫӗ. Курма кӑмӑл тӑвакансене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчен 8 сехетрен автобус турттарма пуҫлать. Старт 12 сехетре пуҫланать. Ҫавна май юлашки рейс 11 сехет ҫурра пулать. Пурӗ 6 пысӑк автобус уйӑраҫҫӗ. Спорта юратакансем йӗлтӗр йӗрӗ патне тӳлевсӗрех ҫитме пултараҫҫӗ.